Raji maiya se. Jarni maithai maiya se. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No autonomous state. No autonomous state. Raji maiya se. Raji maiya se. Raji maiya se. ये बहुत ही दुख की बात है कि अपनी ही सरकार से, अपने ही देश चलाने वाले सरकार से अपना हक मांगने के लिए हम लोग हमेशा ही इसी प्रकार की धरना और प्रोटेस्ट में आना पड़ रहा है। तो ये आप सबको पता है, ये जो आर्टिकल 244A है, उसमें आसाम के अंदर ही, आसाम स्टेट के अंदर ही एक ऑटोनोमस स्टेट का प्राप्त का अधिकार है। तो इसमें हमारे दिमा हासाओ में जितना भी जाति जनजाति है, सबको निकल करके हम लोग एक साथ होकर के हमारे जो मांग है, हमारे जगह के लिए, हमारे डिस्ट्रिक्ट के लिए, हमारे यूथ, हमारे युवाओं के फ्यूचर के लिए हम सबको मिलकर के निकल कर आना चाहिए। तो इसमें ऑटोनोमस स्टेट हम लोग जो आर्टिकल 244A है, इसका इम्प्लीमेंटेशन होने से हमारे यहाँ जितना भी जाति जनजाति सभी लोगों के लिए भी एक बहुत ही सुविधाजनक होगा। तो कभी-कभी हमारे बीच में भी कुछ गलतफहमियां आ जाता है कि जैसे आज हमारे दिमासा स्टूडेंट्स यूनियन के तरफ से ये ऑटोनोमस स्टेट का डिमांड कर रहा है, लेकिन ये बात नहीं है कि हमारे डिमांड जब फुलफिल होगा, ये सिर्फ दिमासा स्टूडेंट्स यूनियन के लिए प्रॉफिट होगा या दिमासा वासियों के लिए प्रॉफिट होगा, ऐसा बात नहीं है। ये हमारे दिमा हासाओ या कार्बी आंगलोंग में जितना भी जनजाति जितना भी है, सभी के लिए भी बेनिफिट होगा। तो ये तो आप सबको पता है, इसलिए ये बातें हम बार बार दोहराने की भी जरूरत नहीं है। साथ में हम मेरा बात ज्यादा लंबा नहीं करते हुए अपनी भाषा में भी एक दो बात कहेंगे। Thikhala lugurao, sgang duha dinini basain ha Dima Hasao ode Karbi Anglong gede phang Delhi Jantar Mantar ha dharna ribani lugu lugu ha dini Dima Hasao ni Haflong habo jing dini DC office buskang ha dini nangjaoma khe sorkar ne phunumani khlaihi ar boni lugu lugu ha jing dini maiphai dongyaba dini hayam noyam ni maiphai dongyaba khe jing khrip raijirao ne mithi riman bo jing dini ne baigolaiba. Ode jang dini ha, dini Dimasa phuri ansarao no hosom ni gibin gibin branch mang dongyarao, phaiyarao, hojarao, members rao, dang lugurao, ode Dima Hasao ni gibin gibin organization phang phaiyarao, hojarao, dangyasarao, nisi khrip khe dini ni basain ha eraha, jing Dimasa phuri ansarao no hosom, dini Dimasa jadi ni khlaihi, Dima Hasao ni khlaihi, nanglaiba ha, dini nangjaoma khe phunuba ha, nisi jing jang era phaihi gaba phaiba ni khlaihi, sgang duha nisi khe jing gede mang hamjaoma khasaoma rijaladu, ode nisi khe man jang lamjaladu. Thikhala raijirao, nisi khrip mithidu, dini ebo nangjaoma, dini ebo jing era dharna khlaiyaba, ebo Article 244A, state within the state of Assam, autonomous state, ebo demand, jing dini jeni, dini era baigoba, dini khoyaba grao niya, ebo khe jing ansa mang ni nubalangba, jing ansa basa phla phuri saiban somoi mang ni, bo somoi ni hojarao, dini Dimasa leaders rao, jing khe lama phunur langba, je dini Dima Hasao jang Karbi Anglong ni maiphai naji dong, jing Assam bising ha dong ebo autonomous state maiphudu, autonomous state maikhala dini naji phanda hamdao nang, naji mailam thanglam ma dong nang, bo khe jing raijirao muluk khrip mithidu. Thikhabo, dini ni basain ha dukhu nangsiyaba grao, ebo dini autonomous state demand, sirf dini Dimasa phuri ansarao no hosom ni nangjaoma lai sin jalangkha. Bo masi dukhu nangsiyaba se grao raijirao, nisi khrip baoma nangdu, nisi khrip juru phama nangdu, bayu phama nangdu, bede thikhala, dini ni basain ha, Jarni khusi haba khe garhi, jarni hathani ne, ode jarni haphai ne, jarni jadi ne, jarni raji ne thihi, jong grobaya, baigo phiyarao, khusi dang phiyarao. Himsining khom jakha, giri phaiga ning thila phudu, bedela jini somoi ha jing jalairao dukhe nudu, jan jarni, sereba la jan jarni phuriban haba ha, sereba la jarni thanglam mailam khe smai jiban haba ha, sereba la silihi, sereba la jajaoyahi, nangjaoyahi bo donglairao bangbi, obani dinini basain ha, duha duha era sophaihi dongyarao. Kiling jing Dimasa jadi ha, jadi khe maya nangdao thayarao, jadi ni khere, jarni khusi haba khe garhi, bubli ri phudao thayarao, jing thila phudu, jing jar jar khe sangjala phudu. Thikhabo, ebo haba ha, jing baini baini jarni bisi haning, jing nuphalangdu je, sereba la, autonomous state, jinis khe maijaoma se khinbabo, na maijao phiyababo, oleba habaning jini gejer haning jing nuphalangdu, thikhabo oleba khebo jing musi baodaoya, busina baongobo sosoya lanaiba, busini nangjaoma khom jalanaiba, thikhabo je Dimasa phuri ansaran hosom, ni dang hojarao, dang lugurao, boni lugu lugu ha, Dima Hasao ha gibin gibin subung dongyarao, jini Dimasa jathing, malai jadi jathing, Dimasa ni future khe baoyarao, Dima Hasao ni bobisot khe baoyarao, khrebo juru laidu, khrebo baigo laidu, bobo hamba grao se, thikhabo rajirao, nisini juruma girihi, raja rajini juruma girihi, musa je khusi hababo, jaba dusabi, jingla, Dimasa phuri ansaran hosom jahi, je ebo 1969 bang, ebo jini laisimagra Bharat ni gonthaima dongyaba khe, jini bo somai ni hojarao jirikhao jenba, jini nolai nolai raji raji ne mithiri jenba, thikhabo, bo somai ha, malai jang jing, khlai khaojaohi thikhabo, malai jang jing, jarni bisi ha, nam brai phalangjaohi thikhabo, jini hojarao buthu, bo lama khe, hemso phiyaiba thaola naikha, sereba la, jadi ni bumu jang, hosom ni bumu jang, raji saima ni bumu ha, baigohi, jar jar ni mailam, jar jar ni thanglam, mailaiba ni yahon ha, jar khe, jar ni phantha raji maila naikha, baohibo, donglairao bo bang naikha, sereba la, dangma baobolai dangjaya, sima baobolai sijaya, olei jangbo dangkhok phiyai thaola naikha, thikhabo, jini Dimasa phuri ansaran hosom ha, bo somai ni hoja jini ha, hosom ha girikha thikhabo, busini juruma, busini guidance khe jinibo jing maiphalangdu, ar boni lugu lugu ha, duha jini ha, Dimasa phuri ansaran hosom ha, danghi dongyarao, ar Dimasa phuri ansaran hosom ha, dongya hibo, Dima Hasao ni jalairao, muluk ni Dimasarao ni jalairao ni kharao ni khrip bo, suggestion ode juruma jing maiphalangdu, bobo jini khlaihi masi khademani grao se, thikhabo jing rajirao khe, alang alang khaisima mijingdu je, thaosigini grao, jing era negative ni grao khimane niya, thikhabo, ang thikhabo thiba, jini dakhna muluk ha, jarni khusi khe haigarhi, jarni nangjaoma khe garhi, jadi ni khlaihi, hathan ni khlaihi, jonkho baigo phiyarao himsining khom se, odeban dara jang, jing khrip khe elebo thiya je, khrip bo Dimasa phuri ansaran hosom ha, phaigasini jajin khusi dangphuya, bokhebo jing thidaoya, sereba phuriyarao phurima, sereba rang ri bujayarao bujaima, sereba khusi haba gibi gibi dayarao danglama. Thikhabo, bokhe garhi, jing serebani, jini dangthai jithai, dongthai gibin gibin jala phure, thikhabo jajini khusi ha, haphaini khusi ha, elei laiba basain hala, elei laiba bubli hala, jing khrip bo, phungsi thikhabo jan bubli khe, haikholai dada, hajora lai khala, jini nangjaoma bo, sorkar jang nujaoba ha, majang daonang thibo, olei jing la baophlangdu, grao khe sinang, jini le basain ha, Dimasa phuri ansaran hosom mang, gibin gibin habai mang jini era sophaidu, jonkho bangba bayaba, bo jing Dimasa phuri ansaran hosom ni laiji niya. Dimasa phuri ansaran hosom, serene khusi dangba. Dimasa jajine. Jela Dimasa jajine khlaihi khusi dangmane thikhala, Dimasa jajine nangjaoma khe, sorkar nakhan sima, sainthima thikhala, jing Dimasa phuri ansaran hosom ha dongyarao sin thek, sima jing Dimasa phuri ansaran hosom ha dongyarao sin thek, nanglaima nangba bo grao niya rajirao. Nisi gibin gibin khusi haba, gibin gibin nanglama dong lagono thikhabo, elei laiba bubli ha, khrip bo phaidada, juru phai, phujadu, rajirao. Obani, blaidu sila, khrip subung baigo phiya thikhabo, sere naji haba ha, Dimasa jadi hamdaone, Dimasa Hasao hamdaone, buji halai ripha phujare, bo haba khe buji halai ripha ri, boni lugu lugu ha, jini dang jalairao, laga mala jalairao, haingarao, bilili, era buthu ni khlaihi khusi dangdu, bosi khe khadema rimane, khadema bangdao rimane, grao thirlai khala, jing gnangmo, arbo hamdao nangmo, Ebo jini langjaoma, ebo Article 244A. Jini jing jenma dakhna jama bo grao bo niya. Thikhabo sainsi de jama glaima. Thikhabo bu sainsi basain. Ilile jang jing Dimasa phuri ansarao na hosam ne hojarao ngoja semte langlaiba thikhade bo basain de baini laoma rajirao. Thikhabo, ileba basain ha, Dima Hasao ha bili jontro dong, rijing rijing jontro. Lao lao jang, ileba nangma basain ha, maithai sini sainsi basain mong, konthai silai mong, Dima Hasao ha bili jalairao dong, bili khrao ansa dong, Dima Hasao de khrep subung dong, buthu ileba program ha. Konthai silaiba adha ghonta le mong, Dima Hasao ni bili lamayung dong, bili office to office gede bara doskang dong, jang chiri jing jang gong rong, baigodana nai nai sainsi le rajirao. Bede sorkar jini grao khe khnai goma rajirao. Jamani jini grao khe jini sorkar khnaiba thikhala, jini bisa ne nangjaoma giri. Malai lauli nudu. Jini mising ane, jani rang doma khe, slaiba khe laijilaidu. Autonomous state khe jenba khe laijidu. Jani maibon dong laiya khe, thare jendu, busa gibir lai, jing jani bising ha, uli khlailaidu. Bula, malai ni bisar hasar state rajirao. Obani, bo buthu khe jing grao ba gari, jini Dimasarao ni bising ha, jing DSU thilaiyahi, AAPSU thilaiyahi, nama nama party phata thilaiyahi, Hosom ni policy ni hisaba, hosom ni khusi danglama. Party ni policy ni hisaba, party ni khusi danglama. Thikhabo, je khali jajin ni khusi haba phainang, je khali hatal ni khusi haba phainang, o khali de jing jaji, sengphong, hathan, dormo, party, jan thaigar dada jing, buthu ni khle, nini ani basa bisik ni khle, jini basa bisik ni future ni khle, jing baigo thalai dada, gaosi jama nangma rajirao. Ule thikhala, sorkar na khaisiba abo, jing grao khna jodongma. Jini ni basain ha jing, Haflong gablaisi Dimasarao phaidar sai, Haflong phaiblai thikhabo Maibang, Kalachand, Daothaja, bili habai dong lama loballe, Dimasa jadi jeba malai baigo phalaba, jing baigo khasa malai la baigoma. Thikhabo malai baigo ban sgang ha, jing bada habai ni bada rado eba nisab jang, jini subung mo je, gur gur rijing rijing baigo dada, jing jirkhoi jirkhoi dong sai, sorkar bede jing laisi khe laphayama, sorkar bede jing jang sainlaiyama rajirao. Obani, Dimasa, phuri ansarao hosom, na, autonomous state khe jenba tholaba, jenba tholaba. Bo grao, silairao jini bising ha dong, erao khe bo jing sainthima mijidu, jing de, je khali mang jenkha, jini bo jenjukho, daning bo jenma. Dimasa jadi dongdo se, Dimasa phuri ansarao hosom dongdo se. Ar jini maiphai bo, maya do se, jing de jirkhao lama se, jing de sain lama se, jang maiphai gede. Jing girla pre dongma maiphai wai hona. Thikhabo jini ya hona, duha jalai jai dong erao. Busi ulen phai buma, busi bo jirkhao buma. Sgang abo jini jingda, rado ithayarao hojarao busi bo nangle phalangba. Bu somai abo public juru yaniya juru naikha, baigo yaniya baigokha. Thikhabo jini khaloma laoya, jini nangjaoma laoya, maithai 4 maithai 5 nangjaoma dongma, buni yaona autonomous state maya thi haglai state. Bede haglai jare, naji level jang haglai jaba, bukhe jar jar baodang manangdu. Jing autonomous state baidu thikhala, jini phanda naji hamdaonang, jini ha, jonkro bangdo phaikha, jini Dimasa phuri ansarao hosom jatheng, jini Dimasa jalairao no bisa jatheng, bili jalairao dong, thangla mailam giri, bili laisi phuriyarao dong, hao chibo service giri, hao bisi ratio bili jai dong jini, 100 hausi service jairao giri, jini jalairao bisa. Jela jini bobisot bede jama, jini future bede jama. Odebani se, ska khrao, sainsi layaba khrao, lama phunu layaba lama khe, jini bo Dimasa phuri ansarao hosom lama hemba, ibo jini Article 244A. Jini ibo maiphai no yaba khe, jing sainba ha, hausibo laisima nangya, hausibo khinma nangya. Jing jani sorkar ni hase, jing jar vote dohi, jani desh khe raokhimane, naisomane, bubai riyaba, hojarao hase, busi jini maiphai dongyaba khe, busini maya jang, jini sosibo rilaya khobani se, jing de, ilibo goya hi, jini maiphai khe alang alang, jini hojarao na, jini khangsima nangba rajirao. Odebani, jini dakhna ni muluk hanai, jini somai aneng jing nupha balaikha, jing Dima Hasao ha, baini maini jinis khe jing, naji khe jing nanglaiya hi, sorkar jini maya jang rikha. Naji khe jing jirkhaoya hi, saiya hi jing mailakha. 1995, 96 ha, Dimasa Students Union nanglai hi, MoU agreement jaba. Buni yahona, Jini Dima Hasao ha council ha department baraba, rang ri phaiba bangdaoba, bo Dimasa phuri ansa no hosom nanglai dada. MOU agreement jaba yahon ha council ha power bangdaoba la, council ha CEM ni power bangdaoba, ba budget bangdaoba, ba department bangdaohi, service bangdaohi maiba la, bo la, sere DSU ha member jahi dongba, nanglaiba, busi khe maithar laba, uli lani ade rajirao. Jini Dima Hasao ni Dimasarao, jini Dima Hasao ni jalairao, jini Dima Hasao ni public gibin gibin jadi dong eron mai lam bangdao basti. Ode lening, duhabo lening, maithai, lailangdao, lailangdao, jini jon khor barar barar japhai dada. Duha jini ha dongba lailai jang, jini ron phantha soblaiya kha, jini service thikbaiya kha. Odebani se, jing ibo jini maibanda, Article 244A dongyaba khe jing maisodu, sorkar jini risodu, thikhala, khrip jajiyabo jini thanglam, mailam bangdaoma, jing jalairao khe jing gibin gibin haba ha, thathi phuma, ode jani future jani bhobishyot ha, khrip bo jani basa bisik, sasik, sudaina thai khrip bo mojang si yaoi phuma, bo haba khe jing baoba rajirao. Odebani, malai asli dala, sila thing, malai asli baola thing, jini dakhna ha, hereba, laisi phuri saiban somai maning, rang rijar ne maimani khlaihi sining, hereba bo politics ha hablaba, sereba business ha thanglaba, bula graothai gibin, bula jan jan baothai. Thikhabo, Dimasa phuri ansarao ni hosom ha dongyarao, Dimasa jalairao buthu khe, jing alang alang, jing gede jing khilip ladu, malai asle thila thing, malai asle minilai thing, mini thalai thing, malai asle musula thing, nisi dalaji, nisi dakhin, sainsi de, jini nisi era khamaiban lagai khabo, Dimasa jajin bang nisi lagai maiphin nang, mang maiphin nang, jajini khlaihi, jani phantha sagong sine niya, jani basa bisik, jani buphathai ni khlaihi, sainsi thikhabo era khamba ni khlaihi, sainsi thikhabo nisi era jirkhobai ben khlaihi, madai rao bo nisi khe hamba jur, hamba baothai jang, lama hemri nang, hamba lama jinang rajirao, lugurao. Odebani, duhabo, jini gisi lugurao, Delhi habo, elening busibo jan bisi ha thilai saidu, jolai saidu. Boni lugu lugu ha, jing hojarao, tangyasarao mung, jirkhaoba jang, era phailaba jang, jasoya khobani dara jang, jing rajirao khe, alang alang khaisima nangba, alang alang khaisima nangjaoba, jing, nisi rajirao bang, gibin mot chidiya khabo, ilileba somoi ha, ilileba bubli amung, phaihi, thaisi thiya khone thikhabo, thaisi joya khone thikhabo. Bisi amung phai dada, songba juru phaikhabo, jing Dimasa phuri ansarao ni hosom ha dongyarao. Jing ringya thikhabo, bolaiya thikhabo, jani jatini maya jang, jani hathani maya jang, jirkhao phulai jirkhao laba, gra sikhaobalai gra sikhao laba. Ode jangbo, jinibo jing, sorkar jangbo jing grao khe khna jaoya. Njaban thikhala, jini yaohon ha, jonkhro giri. Jing jani bisi haning, Dimasarao ni bisi haning, thuba smoyarao jini mo dongla dukho. Odebani rajirao, jini ilileba khusi haba, jing era salaiba ha, here beleba noha thuhi, mobile ha raibirao dongla phre. Busin bo khusi masi dongla du, orabo busi khajala naidu, bubo hamba grao se. Thikhabo, bukhe garibo, Dimasa thikhade, Dimasa phuri ansarao ni hosom, khusi dangphuyaba, ba Dimasa jajini khusi khe baomalai jare phuyaba hade, jing Dimasa phuri ansarao ni hosom ha, dongyarao sinthet ni, daitho nijaoya rajirao. Ang here, ang bo Dimasa se, ang ning DSU phaiba se. Ibsi hare, ibsi khrip DSU se. Busi ning Dimasa, jahibo DSU khusi dangba se. Odelai ning, khrip la DSU phaithare laphre, subaithare laphre, dangthar laphre, khrip ni dangthai sithai gibin, bisar hasar gibin, thikhabo. Ilileba haba ha, ilileba khusi ha, jing gibin khrip jaji khe palaothar dada, jing buthu jang grao si janang thikhala, jing, dain jang badai ha phisilai, ba hathai se sainsilai mung, Dima Hasao ni lama laobalai baigothar sai, jing autonomous state nangdu thihi, bedehe, jing sorkar jang bisar hasar khlaiba mayama, rajirao. Odebani, jing jini, Dimasa jajini khlaihi, Dima Hasao ni khlaihi, jing jonkhro baya thikhabo, raja si Dimasarao buja thikhabo, jing ili jirkhaoba khe, nisi aslai mini thaila, malai aslai hamya baoya, jing lajiya, jing khiniya. Sainsi de, jing jini haojang jirkhaoyaba khe, Jini Dimasarao ni, Dima Hasao ni khrip raijirao bo, jini ebo baothai, jini ebo nangjaothai khe, bakhali ebo khusi haba success janang, okhali de nisibo jing khe gamangma, okhali de nisibo o. Sgang ha, busila busi buja baigol laba khajao sisa khada de sainsi bo phinma se. Odebani raijirao, jing Dimasa phuri ansarao hosa ma dong erao se. Jadi khe maya nanghi, jani khusi haba khe haiger ri thikhabo jing nangjaoyaba subung gaja se. Odebani dara jang, jing haosi khe hama ringya phlaiya thiya, Dimasarao ni bisi ha ringyarao beyarao bangbi, bisar hasar tharmaiyarao bangbi, jing thabo mithiyarao bangbi. Jabo gibin gibin khusi haba donglai laban dara jang, khrip la sobai thar phiya, khrip la ili khusi haba o jan phiya, thikhabo jing alang alang ni simang ili sing khaisima nangjaoba je, dei raijirao, jenba bo laokha, maithai jang maithai khonoma maithai thimji basao jakha, hojarao phaikha, thangkha, bili jingbo phailalang, thanglalang, thikhabo jini ebo nangjaoma, jini ebo maiphai khe, jini sosibo, jini basao ha dong erao, rikma phiya dong, jini, jige sgang jao phiya dong, odebani dara jang, ili jade jing jayakha, maithai sai lailanglaba, bubuli sai lailanglaba, jing sera pholonglaba, ili ning, ili danson jing jalai rebo, ili ning jirikhaoma thalama, ili ning jirikhaoma thalama se, odebani, duha jini bubuli hambi, duha jing khe, jini desh khe salairao jathing, jini state khe yaoerao jathing, jini Dima Hasao khe yaoerao, hojarao sorkar ha khamerao ni baoma jabi, jadi khe hadan ni khe, desh khe, state khe, jini Dima Hasao khe maya nerao hojarao goda se, odebani raijirao, ili bani hajora, jai, jing yahon sgang thilaiyahi, hamba hamya thilaiyahi, hare bani jaya, hare bani jaba thilaiyahi. Buthu ni khlaihi, Dimasa jadi ni khlaihi, Dimasa hadan ni khlaihi, jing Dima Hasao khrip, jadi gibin gibin tribe, non tribe dong erao ni khlaihi, buthu jang jing graosi musi jahi, jai jing de autonomous state nangdu, autonomous state jing maiyasi, jing lenggoya, jini ebo jing, jini maiphai agri eba, jini hok agri khe jing sainbaiba niya, duhani somoi ha, ebo democratic country ha, jon kho bangdao bani, bangdao khala, jani maiphai ha, jani constitution ha gri khe ning malaila, sainhi mai phudu, gibin gibin maiphai maila mai phudu. Jing jakhade, jini maiphai yan ding ding dong layaba, jini India ni constitution ha, Bharat mani gonthaima ha dong layaba maiphai khe ning jing sainla laoya, sainla phiya. Ebo de jini se loss, raijirao. Odebani dara jang raijirao, alang alang nisi khe jing khainsuladu, jing Dimasa phuri ansarao ni hosom, jing ringkhabo ringyakhabo, blaikhabo blaiyakhabo, raji ha, jing Dimasa jadi ha, Dima haphai ha, ringdaorao gederao ni buji halai jang, khrarao ni asirbad jang jing yapri sur phalangdu kho, jing sgang phalangdu, jini nangjaoma khe ele ning hadao hadao thikhabo, jing sorkar ne khainsi phalangdu, odebani dara jang raijirao nisi khrip bo, elei leba hajora ha, hajora ha, Dimasa khe maya nanghi, jani sasi bustai khe maya nanghi, Dima Hasao ni future khe baohi, nisi khrip raijirao bo, baigo lahi, jai jing, Dimasa, Dima Hasao ni jalairao ba Dima Hasao ni subung, Dimasa jadi ni jon kho si, jon kho dongbo si, khrip bo autonomous state maiyasi lenggoya, thihi jing Dima Hasao ni bili lamayung dongba, bili office dongba, jing church si baigo thanglena phisnai nang. Dimasarao ni jon kho bili dong, 1 lakh, 1.5 lakh dong. Ora ni achabo jing 50,000 lai, jing jing dan lai. Mo jing sainslai baigolai se hokli, jing Dimasa, Dima Hasao ni raijirao, autonomous state maiyasi lenggoya, jing autonomous state nang nang jaodu, jini maiphai khe, jini desh khe yaoerao, jini state khe yaoerao, hojarao, jing khe lana jiban LCC naislaiba, malai lele jingbo nangjaodu, jani raji khe jingbo nangjaodu, magam sarao ne magam raji dong, thangam sarao ne thangam, gibin gibin jadi ne khrip ne raji dong ladu, jini nangjaman giriba, jing la de Indian subung niya, bo baothai khe jing sorkar ne khainsimane nangdu, odebani raijirao, jing Dimasa phuri ansarao ni hosom mariyarao bo, baothai suthai sobe lapre, jingbo khlai bele lapre, thikhabo jingbo, khrip ni juruma jang, khrip ni asirbad jang se, Dimasa jadi ni jathing, Dima Hasao ni jathing, khusi haba buthu khe, yasing khusing jing dangso phuba, odebani dara jang, ebo haba buthu khe jing khrarao khe sainsimane nangya, thilaimane nangya, khrarao sgang ni lama phunmane dara jang ning jing duhabo ebo lama khe hemi thangba se, specially duhani jalairao, jing nisi khrip khe alang alang khainsuladu, jing Dimasa jadi ha, Dimasa jadi ne khusi dairao hemsining bangya, hemsining kom japhaikha, ar naiba halai niya raijirao, herba here belebla, Dimasa phuri ansarao hosom khebo, busini baoma maphi, Dimasa jajarao ni khusi nangba maphi, tang blai joi lapre, blai joi lapre, thikhabo, habsao, dibi, muluk ha jongkhro bangbi, odebani dara jang khrip khusi khebo dangma baobalaibo dangphuyabo jadu, bubli ha dangphuyabo jalangladu, masimangan khusi la, yahon sgang naibo dangma khlaidu, odebani dara jang nisi rajirao buthubo, jing khe busi baodaoma nangya, nisini juruma, nisini maya bangje, jini Dimasa phuri ansarao ni bol, nisi dongmani se DSU, nisini khlaihi se DSU, Dimasa jajini khlaihi se Dimasa Student Union, ar Dimasa jaji dongmani se DSU dongba. Odebani dara jang rajirao grao gibin ang badangma thilaya hi, yahon duha, nisi khrip khebo, duha hambang khere khere, jini khaha, Dimasa jajini khrip jongkhroni khaha waiji dong nangsibo. Dimasa jaji khe maya nang nangsibo. Dimasani bobisot khe baohi, duhan somoi ha, ili crisis jaba buthu khe baohi, yahon ha jini bobisot bere jahi nang, buthu khe baokhrim thari, nisi khripbo, jini baoma, jini lama hemyaba lama ha, yaphri sijahi, khurang sijahi, hempha nangsibo, asahi ang rajirao khe alang alang khaisuladu, biladu, Dimasa phuri ansarao hosom jahi, ode yahon duha, jini ni ebo basain ha, era phaiyarao si, Dimasa ni gibin gibin organization ni hojarao, ode gibin gibin tribal, gibin gibin non-tribe ni Dima Hasao ha bili organization dongba, jini era sophaiyarao, ode yahon duha, Dimasa phuri ansarao non, gibi gibi jaji khe maya nayarao, khaha thiha, jajini nangjoma dang dongyarao, Dimasa phuri ansarao non, hosom ni gibin gibin branch committee ni dangyasarao, leaders rao, ode Dimasa phuri ansarao non, hosom ni dang hojarao, central committee ni gedebarao, ode era phaiyarao si media persons, khrip khebo, ani gedemphang, jini era sophai phadada, jini kha khe, kisa didao riphaiban khlaihi, jini gedemphang, hamjaoma khasaoma rihi, ani gedemphang, grao gabang sayang ang grao khe, eran jamradu, juthai rajirao. No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! We want! We want! We want! Jani raji maiyasi! Jani raji maiyasi! Jani raji maiyasi! Jani maiphai maiyasi! Jani maiphai maiyasi! No Autonomous State! Thank you, juthai. Hamjaoma khasaoma, gedema Amit Nunisa ne, DSU ni Vice President, bo, ebo movement ni haba ha, odehe 244A ni haba ha, nangma nangba grao sirikha, nisi khrip bo khnanikha. Bo thiyaba grao thu hamsin jabi, jing ebo autonomous state, jing Assam niphrang gibin degongma thiya, jing state within state thiba, odehe ebo khe jing sainba, musi unconstitutional niya, musi illegal niya, obani ebo khe jing sainba ha, khinma nangya, gajama nangya. Odehe ebo khe jing Dimasa jaji dongdusi, DSU dongdusi, jing autonomous state maiyasi, jing jirkhaoin dongmase, obani phinsi slogan rianang kho. No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Raji maiyasi! Raji maiyasi! No Autonomous State! No Autonomous State! Raji maiyasi! Raji maiyasi! Jani maiphai maiyasi! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! No Autonomous State! No Autonomous State! Raji maiyasi! Raji maiyasi! Raji maiyasi! Justice!